social worker borong gonang pohor debruma sal kolok maro moiti prasha kori nukong rokno chubai phayo te cancer bemar mandagui tongnai bukok sungjama debruma no bahaino chaya nangyakare chubai phayo phiaba belake kha khamjangnai koktoma kwbangma lokorokno borong gonang pohor debrumani bagui hamne sanai omhai borok potongo phiaba bukok sungjana debrumana belake sak hamya khnawoi nok nukong yakare bukok sungjana debrumani bagui chubai tongo tamkheba muma bukhasong asang naikani klaiman galakhinai nukungno khibioi bukok sungjana debrumani sak hamyana hamranani bagui logeri tongo phiaba khoroksa tako Facebook tei social worker pohor debruma tei Vishal Tripura borok khorok naino hamya kok siksai tongmani kasoi tongo tomungno omhai hamya jongjalao kok singjamani belaikhano chaya klaio Tripura sak bukok sungjana debrumana hamui phaitong hanai salbrumno chubai tongo tei Tripura People Foundation ni director borong gonang Dinesh Debruma bo bahaino bukok sungjana debrumani bagui je mansak chubai tongo oro sathai bo tongo social worker pohor debruma tei Vishal Tripura borok khorok ni letamo chaya khlaika mansuk thai tongo phiaba je lukurok rang chubamani omobo jotono hisab roi tongo tamukhe khoroksa tei khoroksano omhai hamya kok silsamani belaikhano chaya klaio tumno sari kaham ke sem joto di sanawi joto asuk nai sem thasingan final khlai paikha ke tini horo chini koya sanjana bombay thangai tesa bini treatment continue khlais nai nge tini honni koita flight khaika bin mama ekta bis ni bongni flight no kobama comment khaibai ka bini bongni di sonna manati mi no salai seri jo to asulai salai no live video no khona nge bini ama gosika bini baba mo gosika bini ama gosika te jo to no tongba yoro nge rosen tongba yo jo to no ya sale man ko ai mo jini bara tis te ka suru mo ta to ko na soza nge ta ko khaya ko sesini ya go je tongmani rang sanga bo borok no ya pharai ro horsina ka tini khorosi borok thang tong khang ka ba goni ka paseno sungju to goni go rang kai o je airport to sang haipro sang boro ro hormasi do boro tongo 48,415 oro ta pura siki saka jotno lakhai ro ka kono milar dis ne tongso tong ne aro siki nago mare ro paina hanka organic chiba so ki na ya pa ya pura 48,415 টাকা ও bini mama no sang already 10 lakh ya pharika sakano ngate wasa anga sangro belai khaiman approve bin mama so approve ne amount ngai 3,37,396 টাকা abo tabuk sini abo do sangabo cash bang nai to bulia sangabo ni ne account no ya ena te khaire nai daire nai pula bin mama no ya phaka 10,65,216 ngai second no ngai 3,37,396 abo sini abo do sang bin ama no transfer khari nai ngai airport ro khamani 48,216 ngai bebagoi tabuk boseng kha ngai ikonagi 14,827 টাকা abo bong family abo borong no lo hisab khalasi obosang ro hormasimi asag ro horkata bai ngoro bini amani add dunya kho abo bini mama Omit Kumar bini bo boro add khaijaya ko bini mama ni bibu bodari ba bibu deborma bini bo sang right khaijaya nga abo bong ni family borok lo khalasi to abo sangte nanglia sang ro hormasimi 14,50,827 টাকা angkatna nge belai hambai